Kumara nimuze utarazimeza. None sindi mugabo, sindi. Urabona ukuntu hasa honyene, urabona ukuntu hasa. Sindi mugabo, sindi uri umugabo ukora. Nimba nararongowe. Ubu nyene impuzu urazimesa ubu nyene, urabona ukuntu hasa mu mutwe, unakorope ivyombo vyozwe, ikintu cose usanga cakotse, nta n'ibindi bintu dukeneye. Oya, ubu nkwiriye kwihagararako. Ihagarare ko none uca ufata imvire mu tugende, ntubone ngo ni wowe wabirondeye, uramvira aho ugenda. Kubera twanditse. Aha wibaza ko vyoroshe gutandukana je nawe? Ushaka ni ugenda niyo ko je ntava ngaha, ahubwo ubu nyene bikora bisasore bivuga ugenda. Aho nje mese impuzu naba ntari umugabo. Nyarukiriza. Impuzu ziwawe ni ndayimesura. Aya je n'impuzu imesura ubu ndihagazeko. Kuri ndi mu matwi ngahaye muri urupangu. Ego kweli. N'amasahani uca ubisohora, je ntaco mbona gusohorera nsanze utabikoze, uca uva mu nzu ugenda. Hanyuma nawe ugiye? Iyo ushaka. Iyo ushaka, nanje ngiye iyo nshaka. Uguma usanga ata na kimwe cyakozwemo ivyo vyose, ucumvira mu rugo ugenda niyo ashaka. Shaya, ndazi ugiye mu bandi basore, ndabizi, ndabizi. Je impuzu ndazimesura nkazi ntazimesura, ndasubira ndataha muhira, ariko reka nihagarare ko nk'umugabo. Sinshobora kubyemera, sinshobora kubyemera, je sinshobora kubyemera yuko umugore nkanga kandi urugo aturusangiye. Mahangayiko n'ibiki? Je sinshobora kubyemera vraiment, ndi umugabo. Nikuzira idodo. Kandi nawe urashobora kwihagarara ko kubera uri umugabo. Banzi kuno mbabaje. Je si uko, je ndi mu bibazo by'iwanjye, ndi mu bisanga by'iwanjye. Ibisanganya abana. Mani, je reka ndagutora, urabizi je ndi umugabo kandi mfise umugore nubwo ari dayimoni, sibyo? Je mugore wanjye arashobora kunegeka ngo mfate ibyombo noze impuzu mesure ngo nukande ukuboko. Ubazi ijambo n'umuntu w'umugabo. Uwo umesura ni mubi. Oya, je sinoguma ndabihagarara. Ukamutera amakofa. Umutera ikofa, umutera ikofa, ariko agaca kwa biziringa. Waramaze kurya ikofi ry'umumama avyibushe. Nimba atari umugore ari giteka. Si umugore, ahubwo umenga yavuce muri bwa bwoko bw'abasedukani. Je ntiyoshobora. Je ntiyoshobora. Aya. Okay, rero tugera umuntu. Arara ko umugore wawe. Yego sawa, none kutamuruta ukuboko. Agukanga umugore wawe agufashe nyene tuba tukibona. Nabi nashishwe nawe. Bana. Hanyuma ico cuma naco Je ndagifise muhira. Uragifise? Ya. Ndagushikana muhira canke uje kukiza? Nza kukiza. Genda ukiza. Akase uranshore. Genda ukiza. Genda gucoreye ariko namukubise. Saa ine nkora siporo. Wekora siporo. Oya. Jabrama nakizana nterure kubera n'umugabo ari agateka. Ari agateka kiyo wanyaruke. Wabibonye? Wewe rero. Ushaka kuganguka. Kugira umugore wawe uraho ukuntu umupiga. Futi ndagutseta ntunza rero. Ingura rero. Futi. Ayo ambonye hanze ndawe ifu. Ayo urabibona? Nikabiremereye ako kantu. Oya. Wabibona? Reka Wabibona? Acukaza nuko cufata uko n'ukuboko kumwe. Wabibona? Agira n'ingoga, gira n'ingoga. Jewe ngo bangira umugore Wewe nawe. Umugore wanje ntashaka kugukanga. Jewe utoza umbera icyabona ninamugira ikimuga, sibyo? Wewe utoza umbera icyabona ninamugira ikimuga. Kumva ngo ukubitwa n'umugore. Oya vraiment birababaje, birababaje. Sawa Jack. Kumbe cya cyuma kirareba. Nikirene wabonye ubuzima bwawe nawe. None ko mbona wagiterura nk'agaho hari nka numva. Tuza fresh na esprit. Esprit. Nanjye ndindira ni kubera ino shati. Ya. Kandi niyumviriye kugira agasengere biranga. Ya. Ubu ngoma ndagukubitira umugore namugize ikimuga ndamukira imunsi agasenge fatira uko ngoma ndagu Esprit. Amajambo menshi ntacamaze twagiye. Esprit. Duza. Suza. Esprit. Tuza ndagufata. Twagiye. Twagiye. Nkora ko Wabonye. Muko bono. Ndishe umugore wanjye ndamwica. Sawa ugende mukubite. Ndamugira ikimuga. Kandi natwebwe twari kandi yongeye gusoza. Ninde yakubwiye usohora izi mpuzu? Ninde yakubwiye usohora izi mpuzu? Aya manyama uriko uyatakuriye. Impuzu je nagusigiye mu mesa waciye utarusha utisura gusubiza mu nzu. Wasubiza impuzu mu nzu uziko bizakorohera. Ninde yakubwiye usohora izi Sawa, mpuzu? ndindi. Ndakuduza Zivya amatwi. Ndakuduza amatwi. Eh. Rimwe mvimbere. Zivya amatwi. Zivya amatwi. Zivya amatwi. Zivya amatwi. Run. Ntabwo ni mugari. Ntabwo ni mugari. Mugari aje kunkubita. Kubera wawe kubera Nibi. Nene kuzurarira nibiki wavye ugiye kumukubita. Urani kijya kinywa amaraso. Agukubise wari kuraba he? We niwambeje ngo ntarure ibyuma. Niwambeje ngo ntarure ibyuma. None uri kibamba. Jewe je no muduza. Nkamwe tuzamushira nkaca mvuna. Warazi ukuntu yangize. Nagiye nikarakaza ariko tukakenyera ikofi. Uwe wagiye nabi, wagiye nabi. Amatite yo ndiriye hajya. Je tugende nyere kwa mugore wawe. Ndamuguhanira tugende nyere kwa mugore wawe. Ntawe uzi. Wibana kibwa bw'amagomo munyara wowe. Tugende je ndakwerekera abakora ko. Kora. Kora ko. Abantu bindutse je maranja guterura amabuye yo mu kiyeri. We tugende umunyerekeje ndamukubwira ubunyene. Ubunyene. Yego ubunyene ndamukubwira. Hanyuma nticamushobora. Ananira jewe. Tugende munkubitire sibyo? Wavuze ngo ugomba umuhotore Yego, tugende munkubitire. Tugende none. None hoki. Nereje imbere. Ah ndabiyevye rero sinshaka ndamukubwira. Tugende. Ariko umenye ni wowe. Hoki. Hoki ono. Niushaka na niushaka.